မြန်မာနိုင်ငံ တစ်နိုင်ငံလုံးကို သိစေချင်တဲ့ အကြောင်းတွေ ရှိတယ်ဆိုတော့ ကျမတို့ ဗမာလို ပြောခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ များသောအားဖြင့် ကျမတို့ ဗမာလို မပြောဘူး။ ဘာလဲဆိုတော့ ကိုယ့်အချင်းချင်းကြားထဲမှာပဲ ကျမတို့ သိစေချင်တဲ့ဟာတွေကျတော့ ကျမတို့ ကိုယ့်မိခင်စကားဖြစ်တဲ့ ဇိုမီးစကားနဲ့ ပြောတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီတစ်ခါတော့ ကျမတို့ ဗမာလို ပြောခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဗမာလိုနဲ့ အသံဝဲရင်ဝဲမယ်။ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ကိုယ့်ရဲ့မိခင်စကား မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျမတို့ ဝဲခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒါတွေက အကြောင်းမဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်သိစေချင်တာ ကိုယ်ပြောတာကို နားလည်ဖို့က အဓိကပဲဆိုတဲ့ အစိတ်နဲ့ ကျမတို့ ဗမာလို ဒီမှာ ကျမတို့ရဲ့ အထူးဧည့်သည်တော် ကိုစွန်ကင်းကို ကျမကနေပြီးတော့ မေးမြန်းသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကိုစွန်ကင်းရေ မင်္ဂလာပါ။ မင်္ဂလာပါ။ သူကတော့ ZDF ကော်မတီမှာလည်း သူက အဖွဲ့ဝင်တစ်ဦး ဖြစ်ပါတယ်။ သူကတော့ အခုချိန်မှာ ကျမတို့ နိုင်ငံရေး မတည်မငြိမ်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ သူအားဖြင့် အများကြီး ကူညီထားတာ ရှိတယ်။ သူလေ့လာသလောက်ပေါ့နော်၊ သူသိထားသလောက် ကျမတို့ ဒီ ZW Zomi Women Power page ကနေပြီးတော့ ကျမတို့ မေးမြန်းချင်တာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ပထမဆုံးပေါ့နော် ကိုစွန်ကင်းရေ အခုတလော ဖြစ်ပွားနေတဲ့ကိစ္စမှာ social media ပေါ်မှာ ဒီ ZRA နဲ့ စစ်ကောင်စီ ပူးပေါင်းပြီးတော့ CNF ကို တိုက်ခိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်။ ဒီ ခေတ်သစ်မီဒီယာကအစ DVD တွေကအစပေါ့နော် ကျမတို့ ZRA တွေ စက စစ်ကောင်စီနဲ့ ပေါင်းပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုး ဒီ CNF တွေကို တိုက်တယ်၊ တွန်းဇံကို တိုက်ခိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်။ အဓိက ကျမမေးချင်တာက စစ်ကောင်စီနဲ့ ZRA တကယ်ပေါင်းသလား။ ဘာဖြစ်လို့ ဒီခေတ်သစ်မီဒီယာတို့ DVD တို့က ဒီလိုမျိုးနဲ့ တစ်ဖက်သတ်နဲ့ ကျမ ပြောနေရတာလဲပေါ့နော်။ အဲ့ဒါတွေ တစ်ချက်လောက် ကိုစွန်ကင်းရဲ့ အမြင်ပေါ့နော်၊ တစ်ချက်လောက် ပြောပေးလို့ရမလားရှင့်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျွန်တော်ပြောမယ့် စကားလုံးတွေပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်ပြောမယ့် အကြောင်းတွေကတော့ official မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါနဲ့ ကိုယ့် personal opinion ကျွန်တော်အမြင်ပဲ ပြောတော့မှာဖြစ်တယ်။ ဒီမြန်မာပြည်မှာ BGF ဆိုတာပေါ့နော်၊ bodyguard ဆိုတာရှိတယ်၊ official ရှိတယ်၊ ကိုးကန့်မှာလည်းရှိတယ်၊ DKBA ဒီ စောချစ်တို့နော်၊ သူတို့လည်း bodyguard တွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါ official bodyguard ရှိတယ်။ တကယ်လို့ ZRA ကသာ သူတို့က official bodyguard ဆိုလို့ရှိရင်တော့ စစ်သားတွေနဲ့ အတူတကွ ထမ်းဆောင်ပြီးတော့ တိုက်ခိုက်ဖို့ သူတို့မှာ တာဝန်တရား ဝတ္တရားရှိတယ်။ ZRA နဲ့ CNDF တို့ Zoland တို့ CNF တို့အကြောင်းတော့ ခေတ်သစ်တို့ တခြား ပြည်တွင်းပြည်ပ သတင်းတွေက ပိုသိမယ့်အစား အကျွမ်းဝင်ဆုံး အသိဆုံးကတော့ ZRA တို့ CNDF တို့ကတော့ ပိုအသိဆုံးပဲ။ ဥပမာပြောပြရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ CNDF ရဲ့ Vice President ဆလိုင်းပီတာထန်း သူလည်း တကယ်လူငယ်ခေါင်းဆောင် လေးစားခံရတဲ့ ခေါင်းဆောင်တစ်ယောက်ပါ။ CNDF liaison speaker ဖြစ်တယ်။ သူပြောတဲ့အတိုင်းဆိုလို့ သူ့အမြင်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ZRA နဲ့ မီဇိုရမ်ဘာ သူတို့ interview လုပ်ထားတာနော်။ ZRA နဲ့ CNF ပြဿနာဖြစ်နေတာ ဘယ်နေရာလဲလို့ သူမေးမြန်းတာပေါ့။ ဘယ်နေရာလဲလို့ပြောတော့ ပြဿနာဖြစ်နေတာက ဇိုမီးတွေနေထိုင်တဲ့နေရာ ဘန်အဲလို့ အငယ်ပြောမယ့်အစား ဘန်အဲလို့ပြောတဲ့သူတွေ ဇိုမီးတွေနေတဲ့ နေထိုင်တဲ့နေရာပါ။ ZRA နေရာလို့ပြောရခြင်းဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ CNF ကသာ ကိုယ့်ဒေသ ကိုယ့်နေရာကို အရေးထားတယ်။ ဘာလဲ respect လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ CNF က ဇိုမီးတွေနေတဲ့နေရာ လာမယ့်အကြောင်းတရားတစ်ခု တစ်စုံတစ်ခုမှမရှိဘူး။ အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲလေ။ ဒီ CNF က CC ဆိုလို့ Chin government ဘာလဲ government ကို သူတို့တည်ဆောက်တုန်းက ရှိထားပြီးသားပေါ့နော်။ Interim Chin National Consultative Council ကို အလေးပြုတယ် လေးစားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ထွက်ရမယ့်အကြောင်းတရား လုံးဝမရှိဘူး။ ပြီးတော့ သူတို့မှာ အာဏာလည်း မရှိဘဲနဲ့ ICNCC ရဲ့ power ကို သူတို့ ဥပဒေအရ သိမ်းယူထားတယ်လို့ပဲ အောက်မေ့ပါလို့ ရေးသားထားတယ်။ အဲ့မှာ ကျွန်တော်တို့ ပြန်ကြည့်မယ်ဆို အဲ့ဒါ အဲ့လိုမျိုး လုယူတာဆိုတာ CC ရဲ့ government က လုံးဝပဲ ဥပဒေနဲ့ မကိုက်ညီဘူး။ တည်ဆဲဥပဒေဆိုလို့ရှိရင်တော့ Interim Chin National Consultative Council ရှိထားပြီးသား။ ICNCC နော် အဲ့ဒါရှိပြီး CJDC သူတို့ရှိထားပြီးသား။ တည်ဆဲဥပဒေကို အလေးမထား respect မလုပ်တဲ့ CC က မွေးစားသားတောင် မဟုတ်ဘူး။ မွေးစားသားအဆင့်တောင် မရောက်ဘူး။ အဲ့ဒီကောင်တွေက ဇိုမီးနေထိုင်တဲ့နေရာ ဘာကြောင့်လာရတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ တောင်ပိုင်း မင်းတပ် မတူ လိုင်လေးပြည် ကန်ပက်လက်နေရာတွေမှာ စစ်ရှုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ဇိုမီးနေရာကို လာတာဖြစ်တယ်။ ပြောချင်တာက မင်းတပ်နဲ့ မတူနဲ့ တိုက်ခိုက်နေတဲ့ချိန်မှာ စစ်ကောင်စီကို ဘယ်သူက Telegram မှာ Viber မှာ အကူအညီတောင်းပြီးတော့ ဒီနေရာတွေ ဟိုဟာလုပ်ပေးပါ ဒါလုပ်ပေးပါ ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒါလိုတယ်ဆိုလို့ ဖုန်းပြောနေတဲ့ကောင်တွေက စစ်ကောင်စီနဲ့ အဆက်အသွယ် ပိုမများဘူးလားပေါ့။ ZRA ဘက်က ဘာများရှိလို့လဲ သက်သေပြထားဖို့။ အခုထက်ထိ မပြနိုင်ဘဲနဲ့နော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်ပြောချင်တာက CNDF ရဲ့ Vice President ဆလိုင်းပီတာထန်းကို မေးကြည့်ပါ။ နားလည်ချင်တယ်ဆို မေးကြည့်ပါ။ ပြဿနာဖြစ်နေတာကနော် ပုံဖော်ပြီးတော့ ZRA နဲ့ ပေါင်းပါတယ်ဆိုပြီး တိုက်ခိုက်လို့ရအောင် လုပ်နေတာ CNF။ ဒါပေမဲ့ သဘောမတူတာက CNDF။ အဲ့ဒါ နည်းနည်းလေးပဲ ရှင်းပြတာနော်။ ကဲ တကယ်တမ်းကျတော့နော် အခု ပူစွန်ကင်းပြောသလိုပေါ့နော် မင်းတပ်တိုက်ပွဲတုန်းက မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲတုန်းက ဘယ်သူက စစ်ကောင်စီဆီမှာ အကူအညီတောင်းခဲ့တာလဲ။ အဲ့ဒါက ပိုပြီးတော့ သေချာမယ်နော်။ ကျေးဇူးပြု၍ ဒီခေတ်သစ်မီဒီယာတို့ ကျမတို့ပြည်သူတွေ အရမ်းအားကိုးရတဲ့ ခေတ်သစ်မီဒီယာ ကျမလည်း အရမ်းအားကိုးခဲ့တယ် အရင်တုန်းက။ ဒါပေမဲ့ ဒီကိစ္စမှာ ကျမတို့ ZRA နဲ့ CNF တွေ တိုက်ပွဲဖြစ်တိုင်းမှာ ZRA တွေကို စကစနဲ့ ပေါင်းတယ် ပေါင်းပြီးတော့ စစ်တိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ ပြည်သူလူထုတွေကို တစ်ဖက်သတ် စွပ်စွဲနေတဲ့အပေါ်မှာ ကျမတို့ Zomi Women Power Page ကနေပြီးတော့ ပြင်းပြင်းထန်ထန် ရှုတ်ချပါတယ်လို့ ဒီကနေ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ပူစွန်ကင်းကို ဆက်လက်၍ ကျမမေးချင်တာကတော့ ကျမတို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ အထူးသဖြင့်ပေါ့နော် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းက သုံးမျိုးလောက် သုံးခုလောက်ရှိတယ်။ အဓိက CC ရယ် CB ရယ် ZRA ရယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ZRA ခဏထားလိုက်အောင်မယ်။ ဒီ CC ရဲ့ မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲနဲ့ အခုတလောဆိုလို့ရှိရင် CB တွေက ဖလမ်းမြို့ကို သိမ်းတယ်လို့ ကြားတယ်နော်။ ဆိုတော့ ဒီ CB တွေ မြို့သိမ်းခဲ့သမျှနဲ့ ဒီ CC တို့ရဲ့ မြို့သိမ်းခဲ့သမျှတွေ ဘယ်လိုမျိုးနဲ့ ကွာခြားနေသလဲပေါ့နော်။ ကျမတို့ ZRA တော့ အခုနေရာမှာပဲ ကူနေတယ်။ ဒါပေမဲ့ CC ကလည်း မြို့သိမ်းတယ်၊ CB ကလည်း မြို့သိမ်းတယ် ချင်းပြည်နယ်မှာ။ ကဲ ဒီ CC တွေရဲ့ မြို့သိမ်းနဲ့ CB တွေရဲ့ မြို့သိမ်း ဘာတွေ ဘယ်နားမှာ ကွာနေသလဲပေါ့နော်။ အဲ့ဒါတွေ တစ်ချက်လောက် နှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့ ပြောပြလို့ရမလား မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ အချင်းချင်းထဲမှာ။ ဟုတ်ကဲ့။ နည်းနည်း ဒီတချို့ နားလည်ပြီးသားလူ ရှိတယ်လို့ပေါ့နော်။ သိပ်နားမလည်တဲ့လူလည်း ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ 2023 ကုန်လောက်မှာ ICNCC ထဲမှာ သဘောမတူတဲ့ အဖွဲ့တွေ ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကိုယ်ကြိုက်သလို အလကား ကိုယ်ကြိုက်သလို ဘာလဲ ကြိုက်ဆွဲပြီးတော့ လုပ်လို့ အဆင်မပြေတဲ့ချိန်မှာ CNF ဦးဆောင်တဲ့ပေါ့နော် ဇင်ကျုံးတို့ ဆွေခါတို့ လျာမုန်းစခုံတို့က ဘာစီစဉ်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ ICNCC မှာ ငါတို့ကြိုက်သလို လုပ်လို့မရတဲ့ကြောင့်ဆိုလို့ CC ဆိုတဲ့ Chinland Government ကို သူတို့ တည်ဆောက်ခဲ့တယ်။ အဲ့ဒီမှာ ချင်းပြည်နယ်အတွက်က government ဆိုတာ နှစ်ခုရှိသွားပြီ။ ICNCC ဆိုတာ တည်ဆဲ government၊ အသစ်က CC။ အဲ့ဒီ CC ဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ CNF တွေ ဦးဆောင်တဲ့နေရာ ဖြစ်တယ်။ ICNCC ဆိုတာကကျတော့ အားလုံးပါဝင်တဲ့ပေါ့နော် ကန်ပက်လက် မင်းတပ် မရ မတူ ဇိုတုံ ဇိုဖေ ဇိုတုံ ဇိုဖေတော့ အများအားဖြင့်တော့ CNF ထဲမှာ ပါပါတယ်။ ဒီ Tonzang Tedim အားလုံးပေါ့နော် ပါဝင်တာက ICNCC လို့ခေါ်တာပေါ့။ အဲ့ဒီဟာမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ သူတို့က federalism ကိုသုံးတာပေါ့နော်။ Federalism ဆိုတာ တစ်စုံတစ်ယောက်က ကိုယ်ကြိုက်သလို အကုန်လုံးလုပ်ပလိုက်တာမဟုတ်ဘူး။ ကောင်းကောင်းညှိနှိုင်းဆွေးနွေးပြီးတော့ ဥစ္စာ ဆုံးဖြတ်လုပ်ဆောင်ရခြင်းက federalism ခေါ်တာပေါ့။ ဒါ ICNCC အလုပ်။ အဲ့ဒါပြီးမှ သူတို့ကွဲလာတယ်။ ကွဲလာတဲ့ခါကျတော့ ICNCC မှာကျန်တဲ့မဟာမိတ်တွေက Chin Brotherhood အဖြစ် CB အဖြစ်ပြန်ပြီးတော့ အလုပ်ဆောင်တာပေါ့ဗျာ။ ဆိုတော့ CB နဲ့ CC ဆိုတာ သိပ်မကွာဘူးနော်။ C အချင်းချင်းပဲ။ ဒါပေမဲ့ တကယ်တမ်း ဒီ CB နဲ့ CC က offensive နဲ့ယူထားကြတယ်။ Offensive ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ မြို့သိမ်းတာတို့ တောသိမ်းတာတို့ ဘယ်နေရာမဆိုသွားသိမ်းတယ်။ မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့နေရာတွေ သိမ်းရခြင်းဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ လုပ်ချင်းကွာတာတစ်ခုရှိတာဘာလဲဆိုတော့ CB ဆိုတဲ့ Chin Brotherhood က မင်းတပ်ကိုသိမ်းတယ်၊ မတူကိုသိမ်းတယ်၊ ဒေါက်တာဆာဆာတို့ရွာပေါ့နော်၊ လှိုင်လေးပြည် ချင်းပြည်နယ်မှာ ဥစ္စာ ပထမဆုံး လေဆိပ်တို့ ဘာလဲ တူးဖော်တဲ့နေရာပေါ့နော်။ အဲ့ဒီနေရာ လှိုင်လေးပြည်ကိုလည်းသိမ်းတယ်၊ ကန်ပက်လက်ကိုသိမ်းတယ်။ အခုနောက်ဆုံး 5 လတိတိ 5 လတိုင်တိုင်ကြာပြီးမှ ဖလမ်းကိုလည်းထပ်သိမ်းတယ်။ မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲမှာ မြို့ အဓိကမြို့လေးမြို့ပေါ့နော် သိမ်းတာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ CC ကကျတော့ သူတို့မြို့သိမ်းမဲ့အစား ဟားခါးတော့ လုံးဝမထိရဲဘူး။ ထန်တလန်ကို နည်းနည်းပါးပါးထိလိုက်တယ်၊ ဆော်ပလိုက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီထန်တလန်ကိုဆော်တဲ့နေရာမှာ သူတို့ဘာရရှိသွားတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ လူငယ်တွေစိတ်နာလွန်းလို့ကို CDF အဖြစ်အကုန်ဝင်တာ။ အဲ့ဒါကြောင့် အင်အားရဖို့တာ ထန်တလန်ကိုဆော်လိုက်တယ်။ ပြီးရင်တော့ တချို့နေရာလုပ်တယ်။ အမှ CB ကအကုန်သိမ်းတဲ့ခါကျတော့ သူတို့မှာရှက်စရာကောင်းတာပေါ့။ ရှက်စရာကောင်းတော့ ကဲ အတတ်နိုင်ဆုံး ငါတို့သိမ်းရအောင်ဆိုလို့ စဉ်းစားပြီးတော့ ထန်တလန်ကိုတော့ အပြီးမသိမ်းရဲဘူး။ တရွာလုံးမီးလောင်မှာဆိုလို့ အပြီးမသိမ်းရဲတော့ဘဲနဲ့ ကိုယ့်ဒေသမဟုတ်တဲ့နေရာ လာလာနေတယ်။ တွန်းဇံ အခုန ကိုပီတာထန်းနော် ဆလိုင်းပီတာထန်းပြောတဲ့အတိုင်း ဇိုမီးတွေနေတဲ့နေရာ ဘငဲလို့ ဘမောလို့ပြောတဲ့စကားပေါ့ ပြောတဲ့လူတွေရဲ့နေတဲ့နေရာ အတကူတကနော် ဘာလဲ အတတ်နိုင်ဆုံး မသိမ်းဘဲမနေနိုင်အောင်ပေါ့ကွာ။ ဘာဗျာ လေးမြို့သိမ်းတယ်။ ဖလမ်းဆိုတော့ အကြီးဆုံးပဲ။ အဲ့ဒါလေးမြို့သိမ်းပြီးမှ ဘာလဲ CC က CNF တွေကအရှက်ကွဲလို့ တွန်းဇံကိုအတပုံလာပြီးတော့သိမ်းတယ်။ မကဘူး genocide အရှင်လတ်လတ် သေနတ်မကိုင်တဲ့ပေါ့နော်။ အဆောင်ထဲလာ ဘယ်နားလဲ အဲ့ဒီ storm shelter နဲ့တူပါတယ်။ ဒီ cyclone shelter လား storm shelter လား အဲ့ဒီနေရာမှာနော် အရှင်လတ်လတ် သတ်လိုက် သတ်လိုက်ဆိုပြီးတော့ video တောင် record လိုက်သေးတယ်။ သူတို့လုံးဝမကြောက်ဘူး၊ လုံးဝမရှက်ဘူး။ အဲ့ဒါကွာခြားတာ CB တို့ကဒီလိုမျိုးလုပ်လေ့လုပ်ထမရှိတော့ CB ကလေးမြို့တောင်မှကောင်းကောင်းသိမ်းခဲ့တာ။ ဘာမှဆိုးကျိုးအရမ်းဆိုးတဲ့ပေါ့နော် ဒီ war crimes တွေဘာမှမလုပ်ခဲ့ဘူး။ ဒါပေမဲ့သူတို့ CNF ကအလုံးအရင်းနဲ့လာပြီးတော့ တမြို့လေးမြို့သေးသေးလေးပါ ဘာလဲ SSC ဆိုရင်လည်းသိပ်ပြီးတော့ မခုခံနိုင်ပါဘူးနော်။ သူတို့များပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒါပေမဲ့မခုခံနိုင်မကဘဲနဲ့ စိတ်ဆိုးလွန်းလို့တောင်မှသူတို့ကအတကုံပဲ war crimes လူသေနတ်မကိုင်တဲ့ ဒီအိပ်နေတဲ့ပေါ့နော် ရဲဘော် ရဲသားလည်းဖြစ်နိုင်မယ်၊ စစ်သားလည်းဖြစ်ဖြစ်မယ်၊ SSC member လည်းဖြစ်ဖြစ်မယ်၊ civilian လည်းဖြစ်ဖြစ်မှာပေါ့။ ဇိုမီးတွေပဲပါတာပဲနော်။ တခြားတိုင်းသားတွေလည်းပါတာပဲ။ ဗမာလည်းပါပါမှာပေါ့။ အထဲမှာကောင်းကောင်းလေးကြည့်ရှုနိုင်တယ်။ အခုထက်ထိလည်းပေါ်တယ်။ Geneva လည်းရောက်နေပြီထင်တယ်။ မရောက်သေးရင်လည်းနောက်တစ်ခါတော့ကြိုးစားမှာပေါ့နော်။ ဒီကိစ္စမှာ war crime ကိုတခါတည်းမြို့တစ်မြို့လုံး တစ်မြို့လေးပဲသိမ်းတာတောင်မှ war crime ကြီးကြီးကျယ်ကျယ် ဘာလဲ commit ခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ လို့ အဲ့ဒါနှစ်ခု ကွာခြားမှု ပြောပြချင်တာပါ။ CC က CC ဆိုတာ CNF နော်။ CC က တစ်မြို့လေးပဲ သိမ်းတာတောင်မှ war crime ကို ကျူးလွန်နေတယ်။ ဆိုတော့ တော်တော်လေးနဲ့ ရွံစရာကောင်းတဲ့ ချင်းပြည်နယ်မှာဆိုလို့ရှိရင် CNF တွေက နေရာတိုင်းမှာ ဝင်ရှုပ်နေတာ။ ဆိုတော့ အခု ဒီသတင်းပတ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်မ ဇိုတုံ ညီမလေးတစ်ယောက် ပြောတာတော့ live လွှင့်တာတော့ ကြားတယ်။ အဲ့ဒါ သူဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင် CNF တွေက သူတို့ပဲ နေရာ ဦးစား နေရာလုချင်တာ။ ရှေ့တန်းမှာကျတော့ ဇိုတုံတွေပဲ သွားခိုင်းပြီးတော့ အဲ့မှာ အသက်ဆုံးတာက ဇိုတုံ ဇိုဖေတို့က ပိုများတယ်တဲ့။ တကယ်တမ်းကျတော့ သူတို့က လူမျိုးကြီးဝါဒီ စွဲကိုင်ပြီးတော့ ကျွန်မ ဇိုတုံ ဇိုဖေတို့ကျတော့ သူတို့က ရှေ့တန်းမှာ ပို့ဆောင်တယ်နဲ့ တူတယ်နော်၊ ပို့ပေးတယ်နဲ့ တူတယ်။ ဆိုတော့ CNF တွေက နေရာတိုင်းမှာ ခြေရှုပ်နေတာ။ သူ့နေရာမှာ သူမနေတဲ့အခါကျတော့ ကျွန်မတို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ ခဏခဏ တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်မတို့ ဇိုမီးတွေရှိတဲ့နေရာမှာ တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားပြီလားဟဲ့ဆိုလို့ရှိရင် CNF တွေက သူတို့ ခြေချွန်လက်ချွန်ဖြစ်နေလို့ ကျွန်မတို့ တိုက်ပွဲဖြစ်ရခြင်းဖြစ်တယ်။ ကဲ ပြီးမှဆိုတော့ ကိုစွန်ကင်းပေါ်မှာ မေးခွန်းထုတ်စရာတွေရော မေးချင်တဲ့ဟာရော ရှိသေးသလား။ မရှိတော့ဘူးနော်။ မရှိတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင် အဲ့ဒါကတော့ ကျွန်မတို့ ဒီဟာကို ဗမာလိုနဲ့ အရေးကြီးလို့ ဗမာလိုနဲ့ ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ များများ share ပေးကြပါ။ CNF တွေကို ကျွန်မတို့ ဇိုမီးတွေရှိတဲ့နေရာမှာ လုံးဝ လုံးဝ အလိုမရှိဘူးလို့ ဒီကနေလည်း ပြင်းပြင်းထန်ထန် ရှုံ့ချတယ်။ အခုချက်ချင်း ဇိုမီးတွေရှိတဲ့နေရာကနေပြီးတော့ မြန်မြန်ထွက်သွားပါ။ ဘုရားသခင်ကလည်း ရှင်တို့ကို ရှင်တို့ဘက်မှာ ပါမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ပါမှာမဟုတ်ဘူး။ သူများရဲ့နယ်မြေမှာ ခြေချွန်လက်ချွန်ဖြစ်ပြီးတော့ ရန်သွားရှာနေတဲ့ခါကျတော့ ဆုဘယ်လောက်ပဲတောင်းတောင်း ဘုရားသခင်က ကောင်းချီးပေးမှာမဟုတ်ဘူး။ ကိုယ့်သားသမီးတွေကို မသေစေချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် ဇိုမီးတွေတိုက်ဖို့ရန်အတွက် တားမြစ်ကြပါ။ မိဘများ ဒီကနေ အနူးအညွတ်တောင်းပန်တယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဇိုမီးတွေနဲ့ တိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ များများသေကြတယ်။ ကိုယ့်သားသေလို့သေမှန်းတောင် မသိဘဲနဲ့ မိဘဖြစ်တဲ့လူတွေက ရင်ကျိုနေရအောင်မယ်။ အဲ့ဒါမျိုး မဖြစ်ချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် ဇိုမီးတွေကို တိုက်ဖို့ရန်အတွက် လာနေတဲ့ ပြင်ဆင်နေတဲ့ ကိုယ့်သားသမီးတွေကို အမြန်ဆုံး CNF ကနေပြီးတော့ ထွက်ဖို့ရန်အတွက် တောင်းဆိုကြပါလို့ ကျွန်မ ဒီကနေ ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကဲ ei pau in gen leuleu ni mate, di ei pau in a kidong leuleu ni ei leh. Tuna Pu Suan Kim hong om thei mate. Ina nakpi takin a lungdam mahmah hang ei. Tua leh Pu Suan Kim, tu laitak ei pau in gen ni ci leng. Tuni bang thuthang ahih leh Saizang khua ah galkapten bom khia ina mi tam, mi guk bang mate si ci ina za ing ina, hih thu tawh kisai ina khasiathuai mahmah mate i gam sungah ina mipi bangmah thei loten a thuakna hangin a dakpi takin dah i hih manin a, hih mun panin zong tua a innkuanpihte a dingin te tawh dahkhawm hi ung ci hong pulak ung ina, tua kawm ina Pu Suan Kim nang i muhdan mate nong gen beh thei ding hiam? Hih tawh kisai ka muh luatna zong om tuan kei ina, a khasiathuai a bel bom kia ina video ei muhte ahih leh a innte kicim zihziah in a sunga khempeuh si ina bom kia a hiang kuang lo maw. In ka lunghimawh bel ei tun CB zong hi lo. En tun a pawtena en pen Zomi nam hi, i nam pen hong beisak nuamte le i nam pen hong simmawh nuamte, i nam hong neusek nuamte, tua a kinial hi zia. Tua cia en bel tua tawh kibuai. A hianga tua tawh i kibuai laitaka CB bang hoih ka sak pen bang hiam cileh, tun amau ken thupi ka sak kinkhian pen khat veve, no a CB lamten bel kei ngaihsut dan no ngaihsun lo ding deuh cia, tua bel na heh uh a suak lele na huh suak kawmkawm un la, a hiang na heh lo kei un cih bang gen nuam ing. In CB te bang hileh Kanpalet, Mindat, Matu, Laileipi, Falam teng khin e. Tua teng khin, tua ciang Falam sakah Zoland om. Lam khat pana bang hiam cileh Khalkha Thantlang pen a kipat bangci la a kimkot a kidim tai ve. Wai an tha di cih ding dan e ve. A kikimkot khin ai ve. Tua pen a i lawmten zong miu teng aih ciang cih leh Tedim teng ding zong bel tengmawh om tuan kei. Ahi hanga Tedim cianga pen lamkhat pana Kali Dakasa tawh kinai mahmah hi ve. Kali Dakasa tawh kinai inah supply ahi zong, ai kei le air strike ahi zong, a tuamtuam Zomite in kithuak mahmah ding ahi ve. Bang hang hiam cihleh SAC in pen Falam nang zo lo khinta aih cianga, Nitchauku ahi a, Tedim a pen Nitchauku pen nuai nuam mahmah, mipi nuai nuam mahmah ding ci pen mit a muhsa hi ta. Nuih a, a diakdiak CB in. Tua nuai nop ding pen zong SAC in nang nuam mahmah ding ci zong pen mit a muhsa hi leuleu aih cianga, Kawlpi zong kinai aih ciang. Tua aih cianga Dakasa, Kali Dakasa tawh kinai pen nuai zong hi mah. Ahi a tua sa Kali Dakasa tawh kinai ngial lo capital Myo Dollar ahi kiau Khalkha pen a kim khempeuh CB in um cih veve. CB in Gangaw lampi khak phei lian le Khalkha bia man nai ve. Bamcil Falam kikhak khin tai. Falam pen za ah za CB khut nuai a om khin. Khalkha tawh Mizoram bek kizom thei ding e tun. Hua, Thantlang lam a va pai ding maw, ai kei le hua takah, Tichit lam a, Tibual lam a va pai ding maw. Tua bek kipai thei. Tua lo lam gina pen Gangaw le Falam. Om ai cia Falam lam kiteng khin. Gangaw lam pen Kanpalet Mindat ten va nuai to ding hi ta ai ve. Tua hileh Khalkha pen a kiteng CB khut sunga om ta hi ve baih taka bel maw. Amah a CNF leuleu cianga Khalkha kim a om teng pen baih lua lel ding a CB khut nuai ah. A diak a mah CB, CB cihcih hanga a kawmah Arakan Army mah zong a pa hi lel. A kisap le KIA te zong strategic makaih ai zong a pa hi lel. Tua ciah cinopna a dang a pa neuhneuh na om aih cianga tua pen hoih veve. A tua veve pen Kawlpi pana, tun genen 269 ah galvan bangteng om en thei lo. Kawlgam in ah pen a chemical bomb nei maw nei lo en thei lo. Tedim ah om maw om lo zong kithei tuan lo. Bekdom lua drone bangteng nei en thei lo. Drone jammer bangzah om en zong theihpih se lo. Ahi a Kawlpi pan pen, gamla kapna tawh hileh, ai kei leh huih laktai tawh hileh gamla lo pengpang lo. Hun beisa CB Zoland zong a sin ngeisa baihsa lo. Tua ciangah tua veve pen tun zong zo kha thei, zong zo khol lo thei. En tua pen genpih luat om lo. Ahi a tua sa a baih zaw sim gige khat pen Mizoram lam bek awng aih cianga kei deihsak, no deih dan tawh bel kituak khol ken, online a gen dan uh a bat pian le bel. CNDF in ka zak dan a bang Falam gam veve CB khut nuai pana khuamawi honkhia nuam. Tua pen CNDF in lunggulhna nidang kigen ngei le kilawm inah. Tua lo khuamawi honkhiat zong hoih. Khuamawi honkhiat zong thupi, a hianga CB in um cih sa veve pen Khalkha lian pen air strike bek a lam, SAC dinga air strike bek lampi om. Gangaw lam kikhak peuh le khat zong leilam pan bel a lampi a lama a lama om lo hi khin ta le laih cianga. Tua ciah tuin kenan Falam bang hileh reinforce supply pen, ai supply zong bang khat peuhpeuh zong Khalkha pan zong Tedim pan zong va pai thei, Kawlpi pan zong va pai thei a huampi a Falam ciang. A Khalkha cianga pen a pai nading lampi a om a om lo hi phot aih cianga. Cihnopna Khalkha pen lampi hoih mahmah. Tuni YouTube na ngen zong tua ka gen hin maw. Ka YouTube zong na ut uh le na hawh leuteh. Tua pen a thupi munte la leng tua le Tedim pen i khua zan lo sa kingah thei veve tham e maw. Khalkha la khin leng tua le tun Yakhai la a man khin sa hinah. Sittui, Kyaukphyu tu dong ciang Yakhai ten pu mah na nei e. Tua ciah a pute uh munte bel la lo ei ve. Sittui cianga India mun ding hi phot inah, Kyaukphyu cianga Sen mun hinah, tuate kisawk thei lo khin lo. Pute pen kisawk ngam lo. Zoland zong a pute sawk ngam lo dan pian ma. Yakhai ten zong pu nei. Tua ciah i pu ciatciat kisawk ngam lo sam lo. Tua i cianga a Western Command pen a man khin. Tua le North West Command tua pen Mongyua i nunglam siah, Mongyua pana om hinah. Taimu, Taimu zoma Dakasa a thupi pen. Dakasa zomah Khalkha capital hi sam a cia tua zaw thupi ta hi cianga Tedim pen zan gawp lo sa a Khalkha a kinuai thei lua. Tua pen Nui U Tawlanji a uk veve ten zong strategy pen khat veivei i gam sung i minam zan lo sa piang leh tua le tua tuni a Saizang a dan lamet lohpi ihmu kim lai maw, bang kim lai maw, sigawp cihte hong piang lo zaw deuh ding cih bang ken tua dan na ngaihsun kai ve. No ngaihsutna tawh zong kibang kim khol kei cin a yang ka gen diak pen supporter ten zong ngaihsut ding kisam maw. Khat veivei thu pen a san thei huai namte le ei dindan kibang lo ahih ciang cia va heh phangphang ding hi lo maw. Tua na cih lian bel ken zong thukim tak i ngei mate. A dangte tawh i buaibuai sangin ah, hih zah taka a geng mahmah i khuapi, Chinpi ne Myudaw Khalkha va teng dingin ah ei Zomi teng bang kithutuak thei le hang mate bangzah takin uthuai lel ding hiam cih khat maw. Amau zong hih zah taka ei hong simmawh veve. I Zomi teng kithutuak theih nading ngei le Khalkha va teng ve le, va teng le hang e le cih khawng zong kei zong ka sun mang khawng in na ngaihsunsun la gek mahmah maw. Ina, Zomite i kithukhat theih nadingin ah a kua pen hiam hong nawngkaisak mate. Hong nawngkaisak penpen a bu a mang teng Khalkha khuapi a om ahih leh zong Khalkha khuapi a va sim le hang, ei galsimna hangin ah, Kawlgam a kikhen, a kikhel pah ding ahih leh, Chin Pyine a kikhel pah ding hi leh i Myudaw khel masa phot mahmah lo ding i hi hiam cih maw tua, tua khat hi in cin, lungdam mahmah ei Pu Suan Kim tua dan a nangin nong hop sawn theih mate lungdam mahmah ei nang i idea pen hoihsa mahmah i ngei. Ina tua hi leh ei sung zong sip ding, tua khit teh a sim nuam veve, Chin Council sim nuam veve, ta phualpi mah va sim pah le hang a hoih e, ei mipite thuak lo lo ding maw. Hoih mahmah ei. Tua lo e le gen beh nop na nei hia tuni pen bang hiam cih leh den ciang Zogam a ding an pham zong dong nuam lai. Pu Suan Kim lah a am khat veivei ciang a, sum sangin a thu zong hong thupi zaw thei mate. Thu in na nakpi takin sem ahih manin ah tuni pen a bek a thupi ding, a thupi bekbek ei ciang a i hun zong a bang khat a, a hawm thawh pian ih ciang a Pu Suan Kim in ah na gen a kong dot khak lo uh gen ding mipi theih ding a kilawm na sak khawng om lai hia cih khat maw. Nong gen thei ding hia? Thupi sak ka gen nop pen bang hiam cih leh CNF i cih pen nidang a, a kibawl tung a Falam makaihna ci leng kigen thei maw. Tial Khal a, a min lot nga vat keng in a, a mi masa. Tua lo president title tawh hong diang masa pen hih Doctor Tun Doctor hi in a, Doctor No Than Kap. Tua khit ciang a Doctor No Than Kap tawh Khalkhate kikal ah buaina thupi tak om in a, kithah mang ding khawng dong ciang a tung hi in, tua pan a, a nang kiluai thei ci ni, tua pan a, Zomi Tedim lam lah hi, Falam lam lah hi, Khalkha lam lah hi, Pu Thomas Thang No pen makai a kinei to in a. Tua khit pan a hih tu laitak letsih makaite pen a makaih zo kitel cih khawng zong theihpih lian khang maw. Amau zong makai cip in, makai cip mawkmawk bek hi lo in bang ciang hiam cih leh a makaih, kimakaih dan pen Sui Khar i mak pen Lian Mung Sakhong. Tua ciang a Lian Mung Sakhong i mak pen Zing Cung. Cih bang, cih ka gen nopna bel, tua lo a dang neuhneuh om ei ve. Ahi hang a, hih teng thum pen a thupi dan a ka tuat maw. Lian Mung Sakhong, Doctor hi in a, tangthu zong, Chin tangthu zong a at hi in a. Amau zong muan veve uh khat hi. Tua bang dan a i tuat ciang a, Lian Mung Sakhong, Sui Khar, Zing Cung, hih teng pen amau CNF i lutang hi in a, amau vaihawmna lo tawh vai bangmah kihawm thei lo. Tua hi in Lian Mung Sakhong pen NUG ah ICNCC min tawh kipuak hi in a, CNF, ICNCC ci zong pen CNF huzah mang tam veve. ICNCC min tawh kipuak ahih ciang ci-a CC a photkhiat uh ciang, Chinland Government a photkhiat uh ciang vua ICNCC hun a kipuak ahih manin ah ci-a NUG kiangah ICNCC a cian laiten a nget uh hong hepsak un la, midang hong hihsak un a cih zong kimang tuan lo. Bang hang hiam cih leh NUG sungah ICNCC liansang zong bel CNF in, ahih kei leh Lian Mung Sakhong cihte, Sing Cung Sui Khal ten zong huzap na nei zaw veve. Tua hi in hih huzap a nei mawh lo cih huhau a va belh kei ding mah hiam cih pen i ngaihsut ngaungau ding kisam. Huzap nei, makai thei, sung le pua kiman ngeingai ahih manin ah muanhuai hi ci-a va belh ding mah hiam? I ngaihsut ding kisam. Bang hang hiam cih leh vai khat peuhpeuh pen a nunung cianga pen galkhawng kido khit cianga pen a hi thei bangmah kido e maw? Bangte bangte cihte a veka kian kim lo nawn lo ahi ve. Tua mun ciang ei innkuan beh khat phung khat sung kido khak pen a na penpen hin, tua pen Zogam ah tua bang piang lian ahih cianga tua pen bang hang hiam cih ngaihsun lian leng ZBC hun lai peka i guallelh nam khat, ZBC Zomi Baptist Convention kici ngeungau pipi a, C ci zel, CO ci zel, C ci leh zel cih, CCOC cih khawng a om kenkun pen, tua pen Zomite i guallelhna nam khat na hi gige khin. 95, 96 khawnga Zomite i kikhen luailuai, ZBCM cih leh TBA cih khawng a kipusuak ngeingai ding khawng la pusuak lo ta vang lak cih khawng zong amau haksatna bel sung thu hi in, tua bel ei tawh kisai khin ken. Tuate pawlte i lelhna nam khat, i buai mahmahna nam khat. A tua teng khempeuh a piang pen Doctor Chum Awite cih khawng hi in, tun zong amah zong Dallas mah om in ah, pawlpi zong golkhol kei in, i gen nop bulpi ah amaute khawng mah US ah mipi hi in ah, Doctor Vekiaute khawng mah hi in, naingan yi bek mah hi in, amau zong mipi laih sam uh hang. A sawma khat teng ngiat kudai mah deihtaka a gam a dinga piakhiate hi in ah, sum nei ta cia va belh kei pen ei sum e. Tun genden khalkhatte amau a beh a phum uh pen sangtete ci khawng, sangpite ci khawng pana a kisut suksuk cianga Zosuan Zotate tek i kicihna lakah amau tawh beh le phum kihawm lo, beh le phum kizawng lo, beh le phum kizang khawm lo. Ahi zonga ei Zosuan Zotate kamphen kul lo i cihte sungah Manlun, Mantuang, Guite, Sukte, Suantak a bang aw, Baite, Dokmul, Samte a bang aw, Gualnam, Thawmte, Tawmbing bang teng ahi a, i behte a vek a kizom dimdiam e. I min phuak dante i ut bang a kiphuak sam lo e. A pu min mah tapa masa in lai e. Pu min tawp mah pan kilai in a maw, pi min tawp mah pan a kilai in maw, tawh ahi dimdiam a kipaite. Tua bang a kihih diamdiamte Paite fing a try ci hiam aw? Paite pil bel pil pakpak lo e ciang lauhuai kei cia min hong nopneh mana ei teng kimuang lo kitaisan thapai ding maw? I gamzan lele tua pen. Tua ciang ute naute Zomite aw, i dinmun, i hihna i let kul e, ei pen i hihna khat len ngei lo gentehna in Lusei nih om ding, Hualngo khat om ding, Khuangsai khat om ding, tua khit cianga Laizo khat om ding, Zomi 10 om ding. Tua le majority kua? Zomi ahi ve. Tua le tua thugenna pau khat bek kizang ding le bang pau ding? Kamphen kul lo Zo pau a kipau ding ahi ve. Tua pen Zomite tawta lo mahmah in bang hih se hiam cih leh Lusei pau, ahih kei leh Duhlian pau peuh tua pau sese, ahih kei leh Laizo pau khawng na va pau phutphut. Tua pen identity dinna mel nei lote gamtat dan ahi ve tua pen maw. Amah federalism i cih cianga mi tawh kivaihawm in ah proportionate, i tam le i tawm tawh zong kivaihawm ahi ve. Tua manin ah ute naute aw, ei a tam tengteng in ah a neuneu themkhat guallel kisa teng mi kiangah va bel den thapai cih pen, tua pen i identity kep nop lohna hi ve aw. Zosuan Zota kicih nop lohna hi ve aw. Zosuan Zota kici napi a bang dinga Zingcung Suikhal pen pu a va nei kei ding? Amau Zosuan Zota amau Sangtete, Sangpite family ahi ve ua. Halkha ahi ve amau. Tua hi ciah tua pen i tel theih ding kisam lua e. I tel theih ding kisam lua. Hlawnceu zong hi lo lai uh amau. Zahau bek zong hi lo lai uh amau. Cawnbikte zong bek hi lo lai. Zahau Cawnbik cihte ei i sanggamte ahi ve amau. Lamkhat pana i kinaipihna hi na, i kizopte ahi ve. Tua ciah Falam tawh pen i kizop a kul ahi ve. Ahi zongah Khalkha tawh tua bang vaihawm khopna, vaivan khopna tua bang na om kei lo ahih khot nungsang inah, ute naute aw, bang ding inah i nam sung, i phung sung, i gua, inn gua pen e, thupi sak ding, i ngeina, i hihna va ta hi thei lopi, Kawlpau khong pau thei lopi, i pau bualbual pen tua hang ahi ve, ute naute, i ngeina i let loh man ahi ve. Va thu va gen in, Kawlpau khong tawh va gen inah, bang ahi pak ai ta. Zopau khong tawh Kawlpau gawm gawp e. A hang pen bang, Kawlpau pen ei lakah kisam kilkil lo hi ciah tua hangah kigawm kha ahi ve. I gamah, Zogamah Kawlpau kizang lo hi ciah tua hangah Kawlpau kisiam lo e. Va zat kei kul lo. Tua hi ciah Duhlian pau. Duhlian pau i cih zong pen Zosuan Zotate na kithei penpen hi in, Kawlpau sang i zat nop le zat zawk ding nam khat i hi na. Ahi zong tua zong ei a zat masak kul e, ei a zang lopi in, ei pau, Zopau, kamphen kul lote pau, pau thei lopi a, zang thei lopi a, Mizo pau na pau theih hang, Mizo pau bek al bang a lum a let a sawmvei na lumlet zezen hang, i identity na kep tuan kei a, i nam na it theih tuan kei a, na min pen, na ta min pen, Suang peuh, Lunglei Sang khong na cih leh, Suang Sang khong suaksak ding nei ve na ta min pen. Tua hi leh na hihna, na identity, na Zo ngeina a bei hong suak ding e. Gentehna-in leng valval laitaka ta le vanleng tuang ngei nei cianga, na tuan cih lai cianga, tu na neih ciang, ta neih cianga, Leng Lian a khong va ci kei lete tua pen na Zo ngeina bei e. Tua ahih manin ute naute, i culture om ahi ve. Tua ciah Zomite in identity kinei lua e, i pau, i ham, la i phuak ciang koi banga Zo late kiphuak ahi a, lakam koi banga pai ahi a, tua pen i ngeina ahi ve. Nupite pau i cihcihte a thupi tampi tak i zuih ding, i kep ding, tuate pen i kep a kul hi a, leitang na ngen zong pen pawlkhatten thupi lo ci ei maw. Mihing a om khit le leitang zong kisam ahi. Rohingya-te dana stateless ut maw? I ut le bel leitangte thupi kei. Australia khawng pan ka lawm, ka siate khawng zong tua bang mawk pawpawm uh ve. Tu laitak leitang hun hi kei ci. Leitang hun ahi kei le Kawlgam a dinga do mahmah a kul lo e. Bang ci le Kawlgam men awng lai ina Kawlgam sung leitang teng kei a hi a ci hi ven. Tua pen leitang thupi kei ci le tua pen men awng lai nang leitang khempeuh tang o le ko na pusuak nung e cia taisat ding hi ziau. Leitang thupi lo hi ci le maw? Tua bangmah a Manipur ah zong Scheduled Tribe om ahi ve maw? Assam si North East bup ah 200 kim bang om ina Manipur bup ah 10 tampi om ahi ve Scheduled Tribe bek pen. Mau pia ziauziau e. Tua pia ziauziau, pia ziauziau cia bawng khat bang pen Scheduled Tribe nam khat a piang ta e. Beh khat zong tribe nam khat a piang mang ta e. Tua bang piang neunau le tua le mau identity a tuam theithei ding a de. Tun tunai zong Thado le Kuki pen kidang mahmah na uh nak takpi a pulak ahi ve maw? Thado le Kuki nasa taka kidang a pulak ina tua kilakna bang genpi hiam cih leh Thado pen Kuki ka hi kei uh hi cin. Tua cianga Kuki a ci zaw deuh ten zong pen a bang ahi a kut tuamtuamte maw tam nei zaw ina a hiang Kukite a neih loh Thado in a zat om e. Tunai pawi vai uh zong maw festival cih khong ka gen nopna identity ciat om e. Tua ciah i sanggam Thadote khong, i sanggam Zote maw, Lamka lam diakate maw, i sanggam Baite, i sanggam Gangte nasa taka Zomi Council sungah i om banga Kawlgam zong i hat a kul ahi ve. I naute i tate i huai a kul ahi cih khat tua pen tua teng gen pak ni maw.